run a mission mida. In my year, Tanko Lao, Chuk, Hati, Horalaga, upon the day the Rapam was Santaga. Yakam, Holakina, Lumlau, Lakina, Gazita Clay, make sure he lay. The raw claim to shares half a buy, Katata eating with Juquila, the Hanila Larry, the Papadamani. Because psychology, the raw Kangaran Kalana, Lumishan Kamine, the Quilaga, Nishie. Majukui mida klaya, kala ili la shitsang mida klaya. Tango Welfare Society Guwahati Executive Committee na tumsay ko rila. Iwi ringa paga na iwi ninga shi mingay da laye. Topic hi tum na comments halo kay na shigijin. La na la saye kala skip in a long railway, kalata year after year, Christmas ra kaba, charging kaje Prince of Peace, kaje vimram ni topic salaga, kaje theme salaga, ityong meka, pengarum kabai itum kanran sai da klene. Ayang yachang ini pray kami kerjaan salaga, inili them mekar kaje kachung kapam dalay, inili theba mekar kaje kachung kalay dalay. Ini madu thai me car ki kichi kichum kala lay dalay. Cover run the rumashan mida here and there. Ada shijin kani chumi lumi. Ini li run a kisami. Kala ini we shongzali ini the kitam kui kichi. We just want to share it from our heart kichi. Ini we tada mirin we shongzani kichi hila. Hangaye. Rimai kap ta aja we topic hili tumna adang ina wala Isaiah kapiga sang chikho verse tharuk ena shini ji mathing rikena mathala kena tamho trila pathela kena pami haire ka khlad le la kena khlad mi haida le nishi ai man saknali ra nishi nai re ara ithumna topic lima hingre khung thrani re makeup ta khani ne ni ngai ji ne chingri ga hai ki kala chingri ga hai unga hi khipa kala chikhila khala ga chi hena achi wi ki shiga sharing hi lei khangai ne dictionary ri khayang translate what is peace chingri ga hai ki the khang han translate disturbance makhale tranquility chingri nimshimri na khlai kala ithumi atamni rai khon rai khak maksha rai la makhale ke chili chingri ga hai da dictionary na translates hai ka itum na chingri ga hai hi chu khumji translate achi itum we obthui hi de ja is there a time like this in today's world tikatha tam hi itum experience ka sang wala da machu yang se I think it is very very rare laila la rare sala ke na mara khamangli aji ku machingri na or aji ki changi chingri ai ka chili lang da obthui hi traga malai round ne kala tha khawa chingri ga hai peace da matui da khlai hi who really needs the peace kipa na chingri ga hai tarkar ka sa to kala khiwi wangai na ithum bu tong hi why do we look for peace everywhere ina adang tadam chuklaga athem na kasang introduce ha mere ni development sector li ot sa da le da singtum chiran no ot sa nung jini ran da mission mi da trainer aga sa da peace wi matang ni la opportunity sam phang laga apam ku chung gali peace wi training la mi ga hai ni so we look for peace everywhere and everyone seems to be looking for peace yang ka ji chena he machukma man da le la question aga at the back of our mind hai na sa khangai bana do you have peace in your life today na I chingri ga hai le la ga opthui shop da le la ka ji pa la itu mi khanu kli da hai na sa ngai ara ka chang khate ne hi athai na hangaura itu mi peace with training or aka kung khayang tranli peace hi chingri ga hai hi rai makhlei rai khon rai khak mak sha jili ka hangning sa jili khiwang kla je khaba
chỉ một lấy short gì chỉ sao tụi nhau đó khờ chính cái hai mirin cái shop chỉ khờ ba no we showing high moral standards nó khờ tân à chẳng chính cái shop pa chỉ a state of your mind no we ningli thật đó ông thui vi rốt camera thì khờ là chính cái shop cái chỉ pa này cái hàng sa cái gì này chăm sao đó or good governance government cái khờ mà thằng cái nào tip top cái nào mùng hậu đó chính riêng là không country là lấy mà bami country cái cái free education ang nào kindergarten ấy nào play school ấy nào học là cái university level cái xong the free education mi cái nào thằng isani awolong đi cái ngành đó cái sao bây giờ awolong với thola ping gì thùng li là ring pha tu op thui khwai old age pension cái thằng mà thằng cái nào mi cái là job opportunities mà thằng là mi là cái nơi này nó sao sẽ cái sang ai đó lấy cái đó ngành đi bắt khai là ring khang sa country là lấy mà bami khơi chín là mi sai cô rồi chính ring hai mi la cái gì vậy là mình nhìn sáng rồi kêu vang là chỉ cái bảo ô cái thui hili chỉ cái tham mà ba mình thế nào chỉ với topic hili khiang tràn đi cái khăn à Isaiah hili Christmas with Maran the our title mi je Christmas prophet cái chẳng kêu vang là chỉ cái anh chính phủ shashini 700 years before hili Jesus Christ raprare kala ana hithada raring re ana hithada ministry rasare kala ana thimi laga ogthui mikomo hili more we na tang khui mira ga ji 700 years before he Isaiah ni ji themi laga ana maran ni ai ga sa passage ni da hang ya ji ta kha gai de jang 700 years if new yang la thada imagine masarar ga ji da la jang je na chili Isaiah chapter 9 verse 2 li kahang the people who walked in darkness have seen a great light those who dwelled in the land of the shadow of death upon them a light has shined today thấy cái hai thà đó 700 years in mamang li Isaiah na matui dak lai chi thà ru kho cái gì ba mình là chi thà hai ru kho the anamaran mi ai sa le gi chini chena ithumi verse 6 li adang man sak naw la ban pa mi chi ithumi wang naw akha phara mi hai ru kho chang kala sarkar la ana phu hau ru kho kala aba awi aming ba madak khak hai chi chume yan counselor kala hakama ha ribra ka tangma khawai ribra kala prince of peace chính vì cái hai ông nào the whole ko anh chung cái trong cái gì hai nói gì verse 6 interestinghala cái chẳng chế nào à chỉ thùng nào ngah han khang sắc khang ai ba peace chính vì cái hai đó cái hàng hi tràn li keep hình đó chẳng keep hợp tăng sắc tuổi thùng li chẳng angang nào pratatar gì các khung khắc giá mà lấy là compor nào ấy là rồi là cái chính vì là cái busy yang ngay là đây very peaceful chẳng cái là mình nghe khá vậy mi khăn đi mà chạm rồi là ngâm mưa khơi rồi là cái reconcile sao sẽ đó anh ấy trong nào phải là cái vòng queen rồi là cái salam sao phải là cái chính vì hai queen ra chính là ultimate chính vì cái hai là cái questions ada cái gì or mình nghe khá vậy cái nào itu we postcard kathali a beautiful sunset on the beach sinik tunanai chingri ena tata beach kathali pam la kalishla kaina sifan sing road la chingri na kapom chi tata ningli chi razang la maybe kadong nga chi lei thumni contribute sai chingri ka hai jang ka mi ga chung khoi wanga ithum na chingri ka hai pha sang phata la mi ga chung khoi wanga ida da hangai it is an elusive goal. Masam thay balaga muchut balaga mama singkui kapaya. Masam mangkarara itu goal kejahan masawe dame. Cuiwangai na thaka chingli ga haiji khila khala rivrana chingli ga haida hamda khlahi khila khala da itu Bible ni unkhang heu tran ni hili point ka thum in a mention sangai
what peace does not mean. Jingli ka hai hi nei gi jipa maning la khi hi na jingli ka hai maning makla gi ji point ga thum hi. Jang Rivrana, the Prince of Peace, Jishu Christana, it will make me jingli ka hai gi ji hiba. It is not about indifferent or being lazy. Mi ga chu ga it will be hili ningrak tak lay, hili chot tak lay, indifference alaga, ning kanu na ningrak ay. Or mas hangay mani da, na chang makala pom laga. Tatay tumbang rin palagay na jingli na pomay ka, mayayro da la say ki jihi. Jili jingli na hai mo mani. Dahagay. Kiwang kula jaya ka ba? Ephesians chapter 6, verse 10 to 13 li tum na ungkapatra ni, the fruit of the spirit ni, peace, love, the kachung ka ungkapatra ni. Peace is one of the fruits of the spirit ni. Mangla na vibrali kang shik kalewi, atay akasa hao kita. Ina iwi ngalem ni kanang da klay, kachot da klay jili nga chang makala, or ning sam na mayang sam nila kapam jili, jingli ka hai mo mani. Kakani ali, okay, jili krajana hangge, Bishop aga in a Roman Catholic we set up song. Bishop we asingly priest and a young sang leijimo. Chena Bishop aga in a Christmas at the Magali. Awi priest asingly awi carely later living. Jingrig high Christmas the Saruno da the carti awasa laga wish saiji. Saiji the priest aga pahina. Bishop, we don't need peace in my parish, young. We need an earthquake. The response harara saiji. He and the kihangla jikaba. Praised by his spiritual responsibility amanung kachana haida. Chingri na pom laga indifference laga kapom pai maning chang mani bishop ituwa. Earthquake kara thata brawi mangla jini tumling a pow masak laga. Hapta masak paji ning chame dana. Ji response hai da hangi. Maybe itumi. We read nila, it will be church, we read nila, it will be that siyasa dale, church la kaching dale, it was some call a mama money, and that I'm doing mission work, it will be ning na that pong kahai na mabay kichinaba. Kakaniali, jingri kahai kichihi, ogatwili hurting sadagle, kanang chot the claiming, kala rally matela tamang laga. Pam da khalay og thuili indifference halaga mashala mathaila ka pam jili chingri ka hai mo mane da hangi ka ga thuma sada mi ke chung kana ri hon hi revrawi principles revrawi machine hi jang ithum hi sacrifice ka sa tra khalay da hangi on the altar of getting along with the world. Oh, between the his haula. Tate tum la jingri kabai tata sarum house ne the sacrifice halaga. We run a masang sakangai, we run a makamiyajili, compromise halaga, jingri kai quick rajili, jili peace momani the hangi. Taka, tamaman laga. Taka yachi prince of peace, state on the team sadaklehi. He kikla jitrangli jam. Atum Bible ke thembing na. Isaiah na kamaran trani. It will be coming Messiah. Rara declare. It will be maran bahiba jang. It will be hui kami. Rara gi jiba awe aming ba Prince of Peace ruko. Tagahangi na kathembing na kahangi. Why Prince? Why not King of Peace? Kiwangin na. Now, Jehovah, Kiwangin aung majitukla gaji, it will be ji, you make a captain of by it will be majukum say. Kiwangla Jikaba, Prince Bahin aung win the Gatil Milaga. Some said the India way ambassador country could only to walk about her. Aung now being Bahina aung away, orders of asingly, it is chow what Kasani. Chela, Jishu Christina, Karahili Ali, Prince of Peace.
Jingri the high now the boy he wang klajika he was sent by God. Jishu he rani jisalala. Avavu brajina jihokra now bajine the hame. Yang chi kathakla jekaba John 1:1 nila he messenger from his father. Awunga bajina kajiho Prince of Peace bajine kala John 1 John 4:9 nila. Jesus was sent by God and became obedient by his death on the cross. Philippians 2:8 nila ji samphang re chiwangena awi Jesus Christ na karao awi role Prince of Peace he directly awi odmarutli as a savior ogutui ngatang khui khame awi ot sinjili directly na connect ka sada nei da hangi ki wangla jiga adam hang hai tha da ki na jingri ga hai ki na maning thu ki ba na ki wangai na jingri ga hai tar kar sa ha da nei na ga da trajli real peace jingri ga hai jiba it can be found only in Jesus Christ the Prince of Peace ke ji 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 le ga ta ne ji wangai na achi thum na ophi da khlei point phanga in a shilagaina why Jesus is still the Prince of Peace kajipa he achi thim ni ngashik lagai thum hi say number 1 Jesus provides peace with God. Romans 5:1 na kahamji Jishu mang na rivrai na ili tingri ga haiji ngashik na sakji miye kajini. Peace begins when we encounter Jesus as the one who reconciles. Rivali na ihi personally encounter masarangaka. Jingri gahayi it will continue to remain an elusive goal. Masam hangabaya na napashang patarala. Jingri gahayi mirin maring verdi kijingi. Rivali unless and until you encounter Jesus Christ as your Savior personally kijingi. He sakrakai natively Christmas kamyone na masoda ji remind sami ngai rarely sampang hai to begin the tangdala lazy or indifference halaka itum reconnect sa darkar sako recharge darkar sa sako jena hi mamalai sak ngai mane jang chiwe bangkhala je khaba rarely personally encounter ka sa darkar sa ki bangkhala je khaba Romans 3:23 youth came gathali Bible verse memory verse ada for all have sinned and come short of the glory of God. All jiao de ka to ma jiao de kai khaba ma ji tu de jam itum ka to ma hi more pu mau da rivra we te kham de ji ki kham ka shum ro ma ne ji Bible na declare sa hai do Chena, the Prince of Peace. Jingri gahai ungaw jigi in encounter masalang na kai na tanda. Jingri gahai yam sampung pai mane jine. Kakhaniya sada. Jesus provides peace in the circumstances. Mirili katung kaka jibiluni. John 16:33 nagaham. In this world, you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Hinihi important kasaji. Ogutwihiba mapatu gida. Anong point one li kaham. More na shem gahaya. More lungi optwi datlaya optwi satwi hauda. We rally kamashik malaya kaba. We will continue to have peace as an elusive goal. Kakakanieli, Vrivrana, Mishit Haiji, Ogutwi Hili, Nana trouble Baleriko, Katarla, take heart Kazini. In a rakami wivangena, I have overcome the world Kazini. Tishuna declares Akami the war. Chiwangena Tishu Christian now is not matabingi, and Ogutwi lay the Laylaga, and the warning is high. Tribulation was coming, the Hallena. Chot ka jamra lo ko ji thar la ke na gham ne yang chena ana ka hang hi na thum I khara we ba mai na
free of troubles machi lak marama da jishu na akashila mahamai lak made I kharau iwang I have overcome the world jeda machakashi male rimra makhama thamale rimra machi mak kachini ka na hang da lehi iwi mi wi wangai na jang expect to be persecuted kachini wa I kharau iwangai na expect to be rejected the hang da lehi wa I kharau iwangai na expect to be mocked and even killed kachini thuli hangai da lehi ni jang Kyuwang kla jiga Romans 8:19-21 na kani we live in a fallen world. Only the higher over we will continue to face this. Ka we rally kwisang atang point one leg hang we rally personally encounter sa hai laga we ching leg hai sambung ka haya na iwi wanga. Jang Jishu Christali sambang hai du wanga. We troubles. We have ka kano chega kodi. We that it we the day that take we kai ni we peace ne we room sa kai trani it becomes a different issue altogether. Kagathuma point sada. Jesus provides peace in the family. Arab family jitrani chinamra gachunga claiming let the chungyang lo kya kham nashi chinamra mashiblaga pam dalai or maning a family of believers. We rally shit some the clay to maji Christian ne to the church putting in a pump the clay to Mamachukian. Are we able to be at peace with one another at all times? Yeah? And a family jitrani ava ka na kapraj mangli ka hang maningla. Sham now lapai ram now lapai a family of believers lapai. He kibana sambang sakla jia khaba Romans 14:19 ka hang jang hili Paul na later we encourage let us therefore make every effort to do what leads to peace and to mutual edification ituli encourage ni kiwang kla je ka wo thui hiba deceptive makhaning ji capital ga ituli ra hang ga shitsam sa bai hot na thai re ta hang itumli the world will offer false unity between all philosophies, religions, ideologies, the Baha'i worshiping, all of us and come and pray together. Matana de kashali waja. Rivra among the Mushui Kamchula. Kalaso atumi, building Kamata Sagai Laga, Chigitong Lasava Sapai. Very nice, Ka chili ituli kangate kathakla jiga jishu Christ de shopping banga that's not it chimaning ji jingni ga hai ji jam jigitha the deceptive kamashung thalaga jishu Christ we nang ngate kangsak ituli ga chunga aji obutwina offers hada kaleni ju wangena jam peace only comes when we are united in Christ himangina itumi perfect peace kichi itumi mi kichi ne athang hangaula peace is a fruit of the spirit Galatians 5:22-23 as we walk in the spirit rawi manglajli thumsang laga shongsa khangui ji tranjili we would be able to experience the perfect peace that the Prince of Peace is giving us today he the message sang sangai khamati sada Jesus provides peace that rules our hearts. Kachang kat bajingni ghai mi khlei no wa. Kasai ka tata machukyang lo. Colossians 3:15 na kahang let the peace of Christ rule in your hearts. Hi pailak majig jine. Ishiba na hang je itum dalai na sinaw bingi. Chikla khara the panic sa laga tada satwe je ana kuili progressing laga chingriolo pipi maka khwai jang he itu ni khle no peace is in our hearts kiwang la jiga how can you guarantee jang namak zamra da shishim bumak zamra da guarantee malai made si ga fumara mara da kipale guarantee masamade si punjing road mara da kipale guarantee masal jinwo ka in the midst of that
in the midst of that na ubungi chingre na ring the shabji ka chiwi na khrak le ji ne ji pa ji ka hau ne tu na ji ka hau da le je na Paul na la atami Colossians 3:15 ni ka hang di let the peace of Christ rule in your heart ka ji pa hi sakla ka na paniu na sa na sangai itum what happens jamsa river kui sam hai ya bigni this increase ham ram ka khang mo la ma ji no wa na wa na thum na the de le re church li la dikade na dikan on pastor na river kui sam khai mi sar de le bi this agreement la chu le ji no wa ini pray khani na river na lu mission mi da ini we experience we lu ini na shi chin la ka hai to year ahle be the bigger person khanga shik malai ga pai ji wi longli nali khamba shat or nali khunda pai ga sa ji tranjili nala ji hor tang ta kau shik je ba ache yare mak the jing rai chao gi ji ni chingri ga hai gi ji lam ma ma gi ji ni jen khani ji li party khani ji li one has to be the bigger person jam khana e ji the me gi ji tu iroma mai reung khawa interesting tharak the shi baptist media ri on TNBC TBC the kchum le da klege akhaling na kha khana tui chu mai akashong na kha that we refuse to be the bigger person in all this scenario jam hi ba he that the examples had the kui ko je na rivrawi mangla je ne itu ni rules halaka it will he let us try to be the bigger person jini gi thei shepshi duili humility gi ji mathana gi no pangshap le lak ka hai no humility thum no weakness the interpret as alakte it is not humility li pangshap khale ni jeta kamena rawi mangla jena iwi lumni aji Christmas khara he na soda Prince of Peace ki pa khala gi phap ka tai na soda Rimai sang saklaka ithum na ringba kita rana kya ka sangde tumbi meaning la man thai mane ka ok thui li chi pam da le la ka chi wi ring ka phani ang khung chi na yu ni pam ga sakse ki chi hina point kham ti sa ye point ka phangali kala khna wa sada Jesus provides eternal peace ka tam ma khwai chingri ka hai hi ba aji thum na hang da khle ya chingri ka hai una Jesus Christ ma na Isaiah 9:7 in the chapter na paoge of the increase of his government and peace there will be no end. Katang magkawai eternal peace ya nira jaude. Jena ili Isaiah na how pokta kalehi Prince of Peace kala same passage chili there will be no end to Jesus' government of peace. Kichi Isaiah ne thumni hangai dale kala ithumna adang ina hangaula middle of ithumi circumstances and anxious thoughts kale hitranli ramam jili ithumna in the platform khamtea kali a woman of strength. Kijiwi poema ka pakide. Strength of a woman and a woman of strength in the hum ngai gisitala. Strength of a woman the pangshap clear shi na bingji ba gym ka dali la wala ka da me na tha da khang shop la ka pangshap clear li ka ham da but the woman of strength the ham trali or a person of strength the ham trali in all every circumstances chingri na peaceful sala ke handle sa ga shappa ji pangshap khale ne ji poema khale ji khangte thon da share sa no se chena arui hi ithumli in the midst of circumstances and anxious thoughts le ja akai na akai thum ithum upungi chingni ka hai khale ji ena hau phok la ka akai na ka chingri ena okthirum ka pai ji khaba Jesus Christ hi ithum focus sang sa ke ji the Prince of Peace in the way uklumi thanga chi da rung sang sa ke ji tai how kyuwang la je ka ba our peace is constantly under attack
O cái thui li lệ đó lệ là khá vậy. À rồi thì mình chính nên là cái bom này cái của mình đi vào khi cái chuyện ta sao là cái bom đó lệ rồi đấy. Cái ông shock liêu đó suddenly khi cái news ra khara khara đấy thì mình đã panic sao là cái jam. It is constantly under attack cái gì vậy. Mà malay sắc ngay mà đấy. Khi we vang chỉ thao. It will be enemy à cái lệ gì đâu. Yang cái shit chỉ pi à cái lệ cái đâu vậy. And it will be constantly continually mà chân mà tăng hay là cái shi kut pam thak lei kiwi rai ngar dak lei ko che na imam na mang ning ram re we need this prince of peace in our hearts in our lives yeah? He important sama ga ji ne mi kai khali ba hi ka jam khani ma mang li shimkuli dil sa kai khachana hang ge itum na khreli ringyon haida in a cruising the clay in a khareli sayon haida arele hi chot the clay da rali kokru sip sala kaina zatta clay ni zatta clay ko that is Satan's biggest tactics china chipi na ra ga in the khareli sayon khaiji ya khareli na jita khaiji the remind ga saji hi ana chi remind sa lagi tum rit laga chat le sok shong ni jidala rawi freedom hi tum enjoy masa masa ka jidala chi na chi ka sang da ya ka che ka picnic chi pini ka picnic chi be na rawi mamale awi authority khami ji we ni thonglap kai na malung ping la kai na hang sha pe no we more thang ka Jesus Christ ni ba laga pheu mi hai tham ji it is forgiven once and for all ya chi na remind sa laga no we mirin we mapung ka phaji ko suta masakalo chi leid le ka du we we de rani ham pat khai ni shop ka hai ni je na na I we chingri hai it is constantly under attack ka ji pai hi ba mamalaya say jang mikomo flesh ngale na sa ku hauta shui ta ki ji sa tu hauta jang itumli hiwi kiwang kla je ka ba kangachi katharin hi leishu gi ji ne in the meantime itum na khisaran keep the peace hi batar kar sa na ko mangla mang maning gi ne phasa pha ko bai ubang na keep the peace katha da haira keep your eyes on the prince of peace achumi thimi ne to reminder sa ma sak sei jam chena Isaiah 26:3 li itumi promise hang haiji you will keep him in perfect peace whose mind is stayed on you because he trusts in you Isaiah ne itumi chila kasat sammi haidale encourage sa haidale chena achu itumi thim hi muchukru maina masoda kachi katha ibana kachi katha so now be Jesus Christ daily personal encounter masala makaba I want to encourage you to pray say ha sa laga ji asam hang sam ngai kiwang la ji ga ji ang solution gi ji ni kiwang la ji ga og tu wi constant attack khale ni ji mang ji nan na I function sa gi ji ni gi ji hi a ji mi thim hi wi nga shik laga ji message pa ji sakla kai na kan wei sangaye ina hiliki ga altar call sagi ji maning mane ka remind sa khangai Jesus Christ jilina masam hangrang dalaya kawa please ena go back saya salaga run opportunity mi kawa krajam na salaga ali ham ka sang mirin ji ba ring sangai na I bang tong sa khawai ga ji ne og thui ne hi ka disturb sa da le hi wi that is the only thing that will give you the strength to go on that is the only thing that jingli khai samham ka na optima pai gi ji ma li solution klei nei ji ta dai da shilak kaina program la chung klei how the concise ha la ka ji share sa ngai ne Christmas karai na so da kipa ka wi tung li kipa shi ka shim ka wi tung li Sheikh hu thawe khanang hawe jaru tawe ji na mlei lap ka ro no ra na no mission ni da awi chingri ga hai sam ka pang ji wi ni phala kai nei tu
achila mayon khuise kalawi birthday ki jangkat khara chila mayon khuise ithumi mirin hila thanga chi da chiwi victorious kala chiwi haisam ka pami mirin ji kharina rana pheomi ghaya mi ko mo mi phu abang ngasa sen se ji la kai nak sa sang ngai ne rana so mi ru